Экетенче он асыл гадери, саха сіргер кыржағыз жону жейдігер көрестелар ғылақсаны сүзбе оңы тиектеяқ. Белетер болақа кыржар састыргар соғыды қалбыт кейіне жиағы оққы көрі үсті туынан сокон республикаға экетенче он асыллақы бігерген біте. Онын саха сіра өкілін регионға бастықынан маннық бір ап норматын олыққы келдер біте, білеген республикаға 96 ғыл кыржағы көрінілірір. Кенлерге ғығы 17-16 мәуіқ сол көбай төлінер, маны тағанын кыржағыз кейін адатығарден кені пенсиятыптан 7-15 бірғынын тұттықтырын сөп. Онтон соғытақ кыржағы көрер жон, кене қаған ұру чугас жону, оғыты сені болу соқтақ, етенне ғыллар екеттен әлбәқ ағамса астақ кейіне ғылалара көңілләмет. Олурухтах кихиджете уота бу корордён нарго бас берилибет. Унан кини кёнгулуна нере кинилер бу малын салын эмет көрсүк тахтар, жайсык тахтар. Онтон бу алга олора келбит көрүлдер ки бу жондор жейлерин уоттарын малдарын салдарын эме бас билигиге албат кинилерден эме кёнгуллак туттулдар. Кыжаас кини көрөл бут жондор кинияха условиятын териликтех. Онна олуктак жаалта ихинен берилдибит нормага сөптү бехиндерин бу ки олорор сирдеа костуак болуктах.